Llegó donde era, vea, le explico. Usted lo que necesita es una hoja de penca sábila. Entonces tomamos una hoja bien grande y le vamos a sacar el aloe vera. Le vamos a quitar muy bien las puntas que tiene por los lados. Ella comienza a desangrar un tono amarillo, esa es la aloína, que la vamos a eliminar por completo. Vamos a partir la perca en varios trozos. Perdón, la penca. La dejamos con el agua 24 horas y estamos cambiando el agua al menos cada 4 horas para que dentro de 24 horas el cristal esté listo. Entonces doña Claudia dice que la hija tiene cáncer y que necesita saber cómo es que se arregla el aloe vera para poderlo usar en las preparaciones.